той басталды. Ой, жақан, сізге жақан. Той құтты болсын. Рахмет. Той құтты болсын. Ал, тойға кеттік. Екі блогер. Ап, бісіміне, ал. Ал. Е, Алла. Алла жолымызды берсін, құдалығымыз аман есен өтсін. Бәріңе сондай немере құдалық жұқысты болсын, деніміз сау болсын, абырой берсін. Түге елің кесін, ауыл құдай сауасын. Аман құдан ауылға қарайық келінді, адал келің кесін. Аумин. Съезжайте с кольца. Құдағы келеді, құдағы келеді. Қош келдіңіздер, құдалар, әкенекен аттаға, билет келдіңіздер кені, қазақтарыңызға. Алла береке берсін, құтты болсын құдалар. Алла береке берсін. Міне бүгін Алланың қалауыменен, екі жастың себебіменен Алла бергендіктер әулетінде, яғни ақ болып, елінде үлкен дүбірлі қуаныш қадірмен құлақтыр. Жол мұраты жету деген, сөз мұраты өту деген, қыз мұраты кету деген, құдай қалса мінекей қызымызды ұзатқа отырмыз өздеріңізге, арнайы құда түсіп, қайбулла деген көбіміз. Міне, құдаларыңыз қайбулла ағамыз. Енді Гүлшат жеңгемізді айтты, міне, бел құдағиларымыз, Гүлшат жеңгеміз болады құдай қалса, құдағиларымыз. Жаңа құдаларымызды бастайық, иә? Ал жаңа құдалар, енді сіздер қыз алуға келіп жатсыздар ғой, сонда бір жақсылап келген жол жаңалықтарыңызды айтып, сай келген құдаларыңыз сақтанын. Құдар оғаның келіп тұрмыз
Allah'a emanet olun. Benim ablamız o. Bizden bizim yeri bol. Ruhumuz onlar. Ruhumuz hamur yapalım. Yerlerimizi iman eder misin? Yeni pastır ödeyin. Kızına iyi görüşe. Özgüm anamdan bastayım. Kızına maman. Maman. Sparta canlısından. Alka alka. Bizim yanına kazma bakın. Eşese. Kalkta. Yelge indiğizim. Yeni kulesine. Anamız. Bu yerde altta bir yeni terbiye olmuş sopun balar.
ойым бар бұл жерде. Сол елі бәрінен өскен адамдар, кемпіңді келіндер қатысы отыр. Мына жерде ең үлкен бейкүн атамыздың келіні Кәмила, Зәуірбек көкеміздің үйінде келіні Сәлима, үлкен көкеміздің ұлы Сексенбай, сол үйдегі келініміз Нәжипа, құрдасы, ғәріптесі, сыйласы дейді сол үйдегі Гауһар, Алтай ағамыздың. Менен кейінгі сыйлау дегендеріміз бар еді, ол енді бүгінгі күн өтіп кетті. Одан кейін жаңа құдаларымыз ең кішкентай інісі Талғат. Сол үйдегі келініміз Қарлығаш. Көргеніміз той болсын, жегеніміз май болсын, көңіліміз жай болсын. Айна барын, құтымын қойғарымын. Дорбай мен Жорға жарғаласын, құдалықтарымыз мұзық болсын. Біз тойды ашып деп жариялаймыз. Әй, рахмет әпкем, нағашым ең. Еліміз тыныштық болсын, жастардың бақыты баяғы.
Степанға, қайным. Сосын құдам Нұрланға, ерген құдат, бәрімізге көп рахмет еріп келген ағайындарға. Мұна. Айналай, ер бол. Ер бол. Құдама екен құдалықтарын құтты болсын жырағын. Баянды болсын. Құдалықтарына қуаныштымыз. Енді мұна менің өзім қыздарым отыр айналай. Біздің ер бол алты қыз бір бала. Айты көрем ол. Бір ер бол, сосын алты қыз. Менің жолдасым екі жігіт, сегіз қызым. Бір қайым ағасы, қыздар бар ашекеріміз. Сол енді бөтен ешкім жоқ. Мынау ер болдың, кім қасым жамарты Нұрлан жан айналай. Саған да, жақында Нұрлан да келін алайын деп тәтті шай ішіп қойды. Енді той той қыласын, кешке өтетін тойымыз. Қызықты өтсін, қызымызды алып, ауылымызға қуанып қайтайын. Рахмет құдалар, көп жасаңызды. Әбәрекенде, рахмет апа, жүрегіңе емес. Ұқылылар маған жақын еді. Біз ол ажырамыз, бір шалдан шыққамыз, бір өліптен өлім өскенді тараған тармақтарымыз. Айналайын, қабе, кері, мынау сұрап жатырмыз. Екі перзент, ол бала бір қыз екен мына біздің Ерболға, біздің қасы Қасиджанға серік болайын деп деген Ерболдың ұлбалаға келіп бар, құтты болсын жаңа. Ойға құдағыңыз он екі ата сыр келді, елді байлығыңыз деп, өлі өскен ауылдан екен ғой деп, қуанып қалды мына ерге құда сыр келді. Батыр жайнақтан бар, сыр келді ынтымақты болады, біз үйінде жеңшеңді сыр келді, сосын мақтап отырған. Мына ергенің әпшесі өзі жаңа. Бүгісінің аты қиында оқып қойғаны, мен туған апам, бір бала бір қызымыз. Қорыққан ғой баяғыда, тағы да кетіп қалады деп, Алла жаны сықпасын деп жаны сыққан қойғаны. Иә, мына құдайдың берген Ербол, айналайын ұлдана. Енді Ербол бізден көріп жақын болады құдам. Рас қой, сондықтан осы әдеп тәтті құда болдыңдар, тату құда болдыңдар. Рахмет, майынды Ербол құдамыздың ағасы әулетті көшбастарын құдай қалса. Айтқан жүрден бәр пештерін құлады жалды өзін, ендері сау болсын, еші оқса жаман шоқ көрмесін. Бұл қанеген бе жақсы. Құдалығыңыз құтты болсын. Құда қаласа, мына екі жастарымды тауып жатыр екен. Біріншіден сол кісілер ғой, себепкер. Сол екі жасыңыз өмірде бақытты болсын. Аңсаған армандарына жетсін. Біз бүгін әлбетте құдалығымыздар 20 жыл бұрын біз сізді осы әлбетте құдалығымыз жаңағы Ерболдың бабасы болмай деген құдамыз болған. Жүрегінің ақ, тілегінің таз екенін сезіп отырмыз. Сол қабағымыздан нұр, жүрегімізден әдемі әнмен жүр, бесігімізден қыз бен ұл өтпесін. Қайда жүрсіңізді, тойда жүрсін. Аман болыңыздар. Әне бір жақсы музыка болсын.
рахмет, бүгін жағынан қадырменті райындар біне намыз құдалғадыңыздар енді. Рахмет, тұрамай бар. Құрметті ағайындар, жаңа құдалы, біз енді Аружан қызымызды көріп, көңіліміз толып, ұлдыға енесі өзінің айналып, бірақ құрмет, одан бар құтты басын сұрамын. Енді жақ қайырын құдалмайды, сіз толқып тұрған шығарсыз енді. Мен қызларымның бәрі өсіп қолдан соққан, бір есімде айналдың ұлысына қашып кетші, жоқ, мамамен қашпайын дейді, неге? Мен елім қашуға дейді. Соған жауынан, ұлтияна, көз дейді десем, соғыса рахмет жауын. Мұна сіз, сізге қуанықтымын. Жақсы құдамыз бар екен, құдағымыз бар екен. Аружан қарағамыз дағын, қасынды бар дегеуіме, қанжығы табаларының жоғын берсін. Сұмындың сиға енен әшемдік, ол отырардың ал енді қаншықтаған бірінші әкім болған. Елге белгілі Түркияның азаматы, отырардың азаматы, Шымкенттің азаматы, Түркістанның азаматы. Соны жолдарын берсін, сондай жолдарын ақ болсын, ден сау болсын. Үмірді бұл сиқа әжең сияқты, нағашапан сияқты, бақытты, ұлағатты, тәртіпті келін бұл. Өте қарапайым адам, соқсан сен соғын тартқала. Сол кейіндіме мен елі үшін ой арзамын, сондай саған арзамын ол жасындай. Қасым жұмар деген бақыт тұрандар ауымен. Әр әхмет, ербам құлы. Бірге басасыз ол жұмын, ұталықтыр ол жұмын несіне ұтқаны. Әулетті қайболдаға құдай қаласа міне өзіңіз үлкен үлкен бір қызыңызға батаңызды берген жетін бастырға салды ғой бір бата беріңіз кәрі ал жылаған қауым әлі осылар қуаныш бәрі сәне жоқсы болсын мына қызынан балыға тілейтінің бақытты болсын шаңдақтарын бейіп болсын әрқашандар сол саңғыл елінің ақ болатының егері жорға жүріңіз қуанды берсін еліміз сау болсын. Барып негізі осында қуаншы дейді. Ау мен. Жегілерді көріп тұр. Осы жегілерді көріп тұр. Қаша береді кеме, көріп тұр. Әндір, дұрыс тұрғы ғой осы. Өрден айналады. Келді. Рахмет сендерді. Адам басын келіп жатқан күйе боламыз, байғанбар күйе боламыз, жылаға деген. Қасым жұмын, бағамызға бір жамалы ойын көріңіздер, көшеметтеп, той төрінде. Арнайы мінекей қош қалып келеді. Міне, қасым жұмырт күйе ондарыңызды көрдіңіз де құдай қаласа. Иә. Көрдің енді аға, құдай қаласа. Бірден өз құдай қаласа. Бес кейін ба, бес кейін ба, бес кейін ба. Вау, мінекей, главный бізге осыны көрсетпеші. Мынадай орнын жағасы бар куртка. Әнекей, молодец. Өзі таңдап, өзі айтқан затын алдық. Молодец, әнекей, рахмет. Денесін де тосын. Көйлізіне. Мынаның ішінде не достар тоғызы? Достар тоғызы деген енді оны құдағы өзің достарыңыз деген. Өзіңізге бере саңыз. Сіздарыңызға бере саңыз. Өзіңізге бере саңыз. Өзіңізге бере саңыз. Қызым басыңыз қадеріңіз. Береді шабуғы? Ол шуылдақ қой шуылдақ. Шуылдақ. Бөрсі, бөрсі, бөрсі. Я.
жоқ деді, сразу машинаға отырады. Ал кете салып бірінші наннан бастаңыздар. Иә, иә. О, біз бұған ұшпайсыз жатарымыз барып жүрді. Біреуіне вертолет, мәңіз. Біреуіне машина. Біреуіне мынандай. Біреуіне не еді? Мына Бекзадаға. Жақсы менің бағала. Атанамды Аллаханға салып аялар жәнім. Аялласаң өсесін, өнесін, мақсатыңа жетесін. Атанаңа тәрбиелі қыз екен дегізгін. Барған жерің от болсын, дәлекетің жоқ болсын. Көргенің жақсылық болсын, үйің толы бала болсын, көрсің толы мал болсын. Не тілесе тілектерің орындалып, заманымыз тиш, еліміз заман болып, Құдай болсын. Тойдан ажыратпасын Алла. Ұлдарың үйленсін, қыздарың тұрмысқа шықпаса, қыздарың шықсын. Әріңде осындай тұрғы жете беріңдер. Лаға шапасын. Қуаныштыңыз бәрінен. Аумин. Сон немере шөберегесі. Қой.
қайттан осы модам болып қайтады. Иә. Орамал. Шаша орамал. Да, пакет бос па? Пакет пакет десем. Тамам жиңгүнде. Ал
бүгін өте қуаныштымын болып жатыр біздің әулетіміз үшін, сіздер үшін де осындай күнге жеткізген Аллаға мыңдап шүкір. Жаңа бәрінен айтқанда әшін айтамын бауырлар. Қасым Жомарт бәрін ішінен жақсы көремін. Өте Қасым Жомарт деп тапам қойған атын әкем. Қасым Жомарт бұрын Кемел Тоқаевтың кітабын көп оқыдым апам. Соны ұлымен айтып Қасым Жомарт дегенде осыдан 21 жыл бұрын атын қойды. Сол Қасым Жомартымыз бүгін үлкен ер азамат болып, бір басы екеу болып, үйлі болып жатыр. Мама құтты болсын, мерекеңіз құдай қаласа бәріміз қуанып жатырмыз. Бәрін жақсылыққа жорып жатырмыз. Мен Қасым Жомарттың Шымкенттегі әпкесімін. Енді айтып қояйын, Қасым Жомарт алтын бала өзі. Қасым бақытты болсын. Құдалар құдалық мұңзық болсын. Ассалаумағалейкум құдалар. Құдал құдалықтарыңыз құтты болсын, түрге шыққандарыңыз құтты болсын. Бүгінгі тойымыз құтты бола берсін. Жұғысты болсын басқаларымызға. Екі жасты бақытты болсын. Құда мен құдам құдай болсын деген. Ата-ана үйінің ажарын деген, бала жаға бозағының базарын деген. Ата-аналы үлкені сол, бала өздері ұлы өнер, жақсылардың соңынан жарқын бізген ұлы өздер деген. Міне, жақсыларымызға бір шапалар алып қойыңыздар, құдай қаласа. Ал енді аттек керегі өзіңізден болсын, бір жақсы ниетіңізді арнасын. Көреге, өзіңізді кеше тәтті жайда танысты. Біз енді қыз іздеп, осындай деп біз бөлім алып, балдар өзі, жастар өзін тапты ғой. Содан өзіме соны дұрыс көрдім, негізі солай болу керек. Бірақ енді құдай босат дейді ғой, құдасын сізді көріп жүрегім жұлып қоя берді. Құдағы үйді көріп бұрыннан бір үйде өскен құдалар сияқтымыз көрсек. Рахмет сіздерге, дастарқандарыңызға, жылы жайларыңызға, жүректеріңізге. Там жастар бақытты болсын. Ал мама, бүгін балаңыздың шаңырақ көтергені құтты болсын. Бұрын Қасым Жомартты қызғанып жүретініңізден Аружанды қосып қызғанатын болсын. Құдай қаласа, солардың немерелерінің құрамына баратындай жасқа жетіңіз, деніңіз сау болсын. Өстіп әдемі қартайып, алдымызда күліп ойнап жүре беріңіз. Біз сізбен мақтанамыз. Өз қорқан мен қуанған бір дейдеген қайымыла сияқты көбеміз осылай құдаларын күтіп жатып, не істерін білмей қалады, не есі қолақ күткен адамды, қазір көбем біліп тұр оғында, не істерін қалған білмей, бірақ кіріп шығып жүріп өлді, сүйін жүріп кезде кіріп құдалар айтат дейді, құдалар кемшілік жоқ па деп, сөйтсе құдалар жоқ деп айтады ол, кемшілік бар демейді ол, жоқ жақсы, жақсы емпайдан қайтан далақ құп кетеді. Сөйт тағы бір айтатында құдалар қалай, кемшілік жоқ па десе құдалар жоқ. Ол жоқ қалай деп қайтан далақ құп кетеді демек жүрсе. Сөйтсе кезде бір құдағи айтқан ғой, маған құдағи келеді, кемшілік жоқ па деп сұрайды кетіп қалады, сұрайды кетіп қалады. Бізге отырып бір жүзіріп ішек айтады, ал деп айтады. Сүйт тұрған кезде көбеміз айттық, құдалар қалай кемшілік жоқ па десе, құдағи айтқан ғой, кемшілік бар деп. Сөйтсе көбем айтады, той болғасын кемшілік болады құдағи деп, қайт қалай ішінді бар деп. Сонсы той кемшілік болмайды. Сондықтан әдемі құдаларыңызға, ағайындарыңызға бір жақсы тілек айтыңыз. Ақылыменен терең ойлап қарасақ, әкелдегі алдындағы парасат өмірінің өшпей қаңгіздері соңымыздың ерегесі болашақ деп қайғылы бүгіні бір күн болып шапалар ұмтыңыз екен. Шыналған қауым, қойшы қауым дейді қазақ өзі кең халық қой. Құдай қалайлар, түрге шыққандарымыз құтты болсын. Бұл енді екі жасылар деп санайды. Зор бақыт болсын. Әрқатта солардың қуанышына тоймай, ортада жорғада жүре берейік. Бірақ отырған қойшылығын бәрі білетін осындай той қуаныш деймін. Келгендеріңізге көп көп рахмет. Құдалар, түрге шыққандарымыз құтты болсын. Мен осында анам отырып 90 жаста, мына жақта Қасым Жомарттың апасы отыр. Осы кісілердің жолдарында жастарға бере берсін, өсіп өне берсін. Құда құдағи, екі жас бақытты болсын, артынан келе берсін. Құда қалса жақсы келіндер күйе, олар келе берсін, жақсы жерде. Мына салиқалы ұрпақтарды нәсіп етсін. Айтады ғой мынау, ағаш бұтағымен көріпті, адам ұрпағымен көріпті деп. Мына ұрпақтарымызбен көріпті болып жүре берейік, өсіп өне берейік. Thank you so much.
күйеуіне қойып жатыр екен, мынау енді жаны ашып қалады деп жатқан. Дендер сау болсын, өмірді шүмірді болсын, өсіп өнемесін.
келін болдым. Сіздерге де жақсы болсын.